Mesenji pusi matha. Si election aphuthak ke lapu-an than. Tangte neli isi karju kangtung abang lalo. Ladak 2021 aningkan abang ke APHLC atum longlo, 404. Dei. Tangte la ningkan hini kethom angbong APHLC atum kekomji kali nangbatbom. Batbom, batbom. Lasi labangso nangbatbom angbong pen kopusonsi rat atum ladak nangchetudun ma. Lapen kopine tangka poisa kipi pensi rat atum la-an amuluk nangchetudun ma. Ma tangte kopine akam keme, alam keme kethan pensi APHLC atum lapu-an armuluk ladak Panjan along nangkedo ma. Labangso alam aphuthak alam sapso thanpik. Lake manghu meme alam. Manghu meme alam labang ke. Menmen alomso vet apor Panjan along la-an APHLC aphai nangkebat. Dei. Manghu meme alam. Lake langdam lote neli non dai ilitum la secretary barim aphrang klemrap per ahut. Alangliphan abang ke besa ho aphan kero nangji. Alanglitum arong alongsi itum mass joining kedo chenglo. Laso mass joining kedo ahut si ongdung Panjan along ke chetolo. Kalang. Laso ahut itum Central Committee pen akehai J I Kathar sir atum, Angtong Ingti sir atum ta vanglo. Lapen ke ongdung halaso ahut team APHLC atum ta nangchetongdun-et pule pudet. Botol henopik halaso arni. Dei, arve jangpik adap pen sining. Kangli kangthir masi kedam. Sitame tovar kedam anta gari ta chepon-un-e. Sitame haladak nangkechak adim atum, Rongpur Bey arong, Panjan Rongpur Bey arong, hadak asor atum ta angton halatumsi kekim kerang ka. Tovar kebonai, kote ta chepon-et. Lapen ke halatum arong angbong pensi presentation aphan akaprek kaprek etar beleng kadokave ta hadak atumsi kethe. Pen halaso arni kemanghu meme nai abang ke la meeting dobom ahut rat angno la sir atum atebur along bhari pon tibi do. Nelisi halaso ahut pingkhat lo hai. Je komane mane atum jongsi khei ajoine, longri longpat jok nangji pu ajoine, APHLC aphan kachinghon do pulote, lake keduk det aparty nonsi akimi. Itum thangta ave sitame mane mane sika kep sika ingkoi nangning keme pachipidunji atum do pulote. Laso ahoton along le nangtum chemathadun non pu amat. Pu amatsi monit pu ta amat ave pinpin atum ahem osomar aphan kenam piponji, biscuit ehom namponji, poisa tame laso ahoton along kebidam. Pu amat ahoton pleng hup halaso. Kalang. Manghu meme. Sarpimar atum pu pelo, osomar atum ke, arleng ke sar pu pelo. Komane abang sika kep vet sika pho vet sitame ladak, laso ahoton along. Mane party kachinghon do, ining kachethedun hedi. Pu amat laso ahoton anak kethe pleng hup. Lake manghu meme. Lake pi apot ma pulote APHLC aphan kachinghon ba kacherapdun nangke. J I sir atum aphan pine jangthu litar isi bak longji mene. Ba konane sa pajun ipon nangpo laso rat atum kachinghon do, kachemathadun nangke. Dei. Kilung kere ke. Laso dak daksi Kathar arong along, dak itum Kathar arong along, itum election campaign ahut tame tebur athak pusi poisa. Rat atum poisa nanghangdunji kali. Rat atumsi nangkechipidun poisa tebur along bi-o. Lake ilitum evan longveklo ke dei. Laso BJP alongsi dolangbom pusi itum kitin mata BJP along kedobom atum an tame laso ningve poisa nangchipidun, mane 100, mane 50, mane 500 nang nangchipidun. Oi. Oi, lason. Lasonsi ako Panjan APHLC atum aphan isi historic mate memory la chipi nangji. Je Nilip MAC Pobitro Rongpi a-polling along amat ta, Merabheti along amat ta me itum pensi chepaduksi, dak ta mass joining bidam tam la. Laso ahut raikom saikhi atum pen penang an nelitum chingdoi pakuru pokra ta dolo. Dolo, dolo, dolo. Meeting pe dolong le pu monit kiplung. Sitame choro nangji Nilip APHLC CC president akehai Rajesh Tisso, alangli vanglo, amatsi neli ta, neli methang dok tame nelitum banghini si penang an raikom saikhi atum pen lam chedandun lo. LA president. Aphi ke LA president Samson Teron sir tame vanglo. Laso pen aphi akehai sir atum vang amatsi. Mai dak, mai ta dolonglo, lapen raikom saikhi atum ta ithevet Jai sap keningje pen amatsi latum thak thekthe amatsi chedamrup. Pen halaso keningje ta lapu helo neli ning do. Je Jai sar pulo, je bang aning arong kechipiji pu totphrong along, ba bang aning arong pen kelun kekanji pu adim along nangtum plungdun etu, plungdun phuntu pu koloso article alongsi, Hongbidhan koloso article alongsi ketoklo. Bharat Hongbidhan along ketok article anubor ko-anlo. Je bang aning arong pen kelunji kekanji kachingki kachethan along plungdun phuntu pu koloso article anubor alongsi ketok ma, nephan nangpaklang tha pu amat. Lason ketok kedeji bonte ya. Amatsi hala raikom sakhi atum ta than thekthe ong amat. Sorry sir pu chehang tekang amatsi chedamrup. Amatsi a-meeting ta mesen pe itum pechun nang. Laso a-mass joining tame itum la Panjan APHLC bitung kasi chepeduk pen ale lo. Apotsi Merabheti jok tame ongdung laso ni mass join lo, kelun kekan kadokave program do di. Lapen nahok tame itum ke mass, sonane foundation day punon, sonane lason program punon, Panjan pen ke agari gari si chejeng chejeng si medo. Lasonsi neli pudam nangtum abangke itum leadership atum det kali. Lake hala voters atum ta itum aphan aning nangkethe ta dolo. Lapen Jai sar kejapon mesen pu pen ta dolo. Mane abangke BJP aphan aning kedokde ta dokpo. Lasi laso credit abangke pini amei pensi aning ke declare ji, je lake itum leadership atum a credit chu nangne, ali chu nangne. Lapen non ta itum apak tame cheparu kai e. Cheparu kai e. So apotsi non bat bomlo, bat bomlo. Lapu. Lasi amuda abangke rat atum aning kangsam pensi nangkedun. Nangkedun. Lapen non arnisi along la mass joining ajahak atum dun pu ta nelitum arjulong ko. La tame ilitum ining bi nangne. Non ke laso sorkar ke public atum aphan ke tangka poisa avarsai pipe pin pen apotsi